El Bori Barbershop kier hasi algo generoso pa nos komunidat durante temponan difísil, algo leuk pa habri aña kuné meimei di tantu kos negativo. Esaki tabata e mishon di tur esnan ku a pela na El Bori Barbershop Playa, Ponton òf Noord durante luna di yanüari saka un ganador di mil florin. Ami honestamente kier a djis koe e plaka bai kuné, pasobra bo mester sa kos ta pretá. Pero mi mester a cumpli cu e mision. Si no, el bori cu su brothernan a bisa di lo corta mi balanan afo y nan tin sker. Bo sa ke men mi ta e pompa cu nan ke con ey. E momento a yega pa saca e ganador di bay entrega su premio prome cu ami mes dicidi di disparce ke seng y bay Corsou pa un weekend cu gogo, bo sa. E tabata soda tur parti di mi kurpa te ku finalmente m'a logra saka e ganador. Ayo, Dari? Sa di Jovier? M'a bai ku bo brother. Ma brother, papia ku mi no brother. Brother wak mi no ta hasi wega ku mi bisa un kos flat awor awo ta ganador di mil heldu di e kampaña di e bori suabe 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 brother. Awor e mishon ta bai sigui pasobra sèn mester wòrdu partí promé ku ami bai ku e. Bomba. Yonkuman, pabien ku bo mil florin. Ke tal bo duna mi 12.6%? Anto e ora di e 12.6% mi paga e kamera.